dilanti y nos a haya ayudo adicional di Herbert Menscher di cu tabata dies aña director di RDK cu tabata cu nan a usa e modelo di RDK pa bin negosha cu nos. Y esey nos sa cu e modelo RDK no tabata optimo. Corsou a negoshe lomba contra muraya en tabata tin hopi cos. Corsou por ehempel ta RDK e contrato ta basa cu tur e inversionnan di medio ambiente Corsou mester hacié. Akinan tur inversion di medio ambiente ta Citgo mester hacié. Y nan a purba hink'é berdad, pero nos a par'é mesora. Pasobra mi sa tende, nos tin un facilidad cu abo mester di nos pa hacié, ke men abo mester inverti, bo bo haya bo ta bay tuma un facilidad over, de repente bo tin liabilities. Y den cierto parti di expansion di refineria na Corsou, hasta Corsou tambe tin liability. Y nos no tin nada di esey. Ke men experiencia di Herbert a yuda hopi pa tambe busca kico no ta traha na Corsou, make sure no pasa den e parti di Aruba. Esey ta e tema tecnico. Sí, ademas di esey di e parti legal nos ta tin señor Shinfat cu ta un abogado cu hopi experiencia mi ken por negosha Valero pero tambe ta hopi involved durante e ultimo añanan den e transaccionnan grandi aki y nos abogado mericano, nos legal counsel ta Doug Bland tambe un persona hopi respeta dor di Valero y dor di Citgo tambe na Houston tambe a asisti nos y mi trabou ta pa wanta tur hende hunto pa nos sera un team y por comunica y negosha tambe cu Citgo. Pero tin momento mi ta imagina ke cos mes como tur negociacion e cos a bira tin ora poco dificil. Si, si, hopi biaha, hopi biaha, pero mi ta cuerda esey ta un pregunta cu Patrick a haci mi ora mi a yega, pero si bo wak on on the greater scale of things ta ta cosnan cu a verg tin biaha hopi energia pa pa negosha nan y pa saca afo y tin biaha keda mantene riba e posicion. Wak pa nos, pa pais Aruba esaki no ta djis un transaccion comercial. E tin un componente enorme socioeconomico tambe cune y tambe di medio ambiente cu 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 pero e parti socioeconomico ta ta hopi pa nan e ta gewoon un un transaccion comercial dus nos ta ta bin cu un componente extra cu mester a tene cuenta cune pa e parti di labor pa e parti di medio ambiente y obviamente atrobe nos kier pa e refineria aki ta parti di nos gateway. Nos kier pa tin un intercambio di conocimento, por ejemplo e parti di algen, e parti di LNG, tecnologianan nobo. Nos kier pa e forma parti di resto di nos economia y tambe e economianan futuro cu nos ta premira basa riba conocimento. Televidente, nos bin bek, nos lo sigui papia riba e contract pa reapertura di refineria. Tin hopi mas aspecto mi ta kere cu nos lo ke touch den e programa aki. I ku ta kos bon pa nos televidente por komprondé tiki mas a fondo di loke ta pasando i loke a pasa tras di kortina, pero tambe kiko nos por spera komo ideanan vigente pa nos futuro. Esaki ta Mesa Rondó papiando riba reapertura di nos isla. Televidente, nos ta bek atrobe ku Mesa Rondó papiando riba reapertura di refineria. Richard, un di e kosnan ku a wòrdu menshoná awor anteriormente, Valero Marketing ta ta intenshon ta ku e lo bira un kompania di gobièrnu, e suministro gobièrnu mes mester bai take care di dje, buska kiko ta e preis di fuel riba merkado internashonal, pero esei awor aki a kambia ku awor Citgo ta esun ku ta bai perkurá pa nos ku kombustibelnan lokal wòrdu abastesé? Eksaktamente. Un di e entidatnan ku ta wòrdu transferí di Valero pa Aruba ta Valero Marketing and Sales. Esei ta e kompania lokal di Valero ku no ta forma parti di régimen fiskal i esei ta bai bin den man di gobièrnu òf un entidat ku gobièrnu apuntá pa hasié i lo perkurá pa e sales and marketing di di e merkado lokal. Manera ku Alvin a bisa, e intenshon no ta tampoko paso ta set ku ta esun ku ta bai supply e fuel prijs ta bai subi. Dus nos a mantené un throughput fee per saldo igual ku esun di Valero i obviamente prijs di petroleo si ta depende di e merkado na es momento ei. Awor, si nos mira refineria. Drenta augustus, kiko ta e kosnan promé ku bo lo bai mira téknikamente ku nan lo bai kuminsá traha riba dje den refineria pa kuminsá Check tur kos, upgrade tur kos. Si, no, no, manera mi bisa hoy biaha esaki ta bira un refurbishment, un turnaround. Ku nos a bin traha tur kiko e trabou lo mester ta. Loke Cetro mester hasi entre awor, nan mester bai kies nan management team, ku ta un team di Cetco plus un team reforsá dor di un kompania ekspertisio riba e área ei. Despues di esei nan ta bai traha nan, por esei nan tene kaba pa nan project execution strategy, nan ta bai kies un kontraktista general di ku ta bai handle henter refurbishment. Tempu di Coastal nan 1990 esei tabata Foster Wheeler. Ke nan wou ki ta un otro kompania òf Foster Wheeler pero nan ta negoshá ku kua nan kier. Ora e kompania haye, e promé kos mester hasi ta bin inspekshoná henter refineria, basá riba kua fase trein ta bin traha. Citgo bisa e ta bin starta promé, esei nan ta bin inspekshoná pa traha e alkanse di trabou. Entre awor ku bo a mester a reuní desèmber, novèmber, desèmber, esei mester bin kla. I asina pa nan por ègt kuminsá traha den e periodo di yanüari, kuminsá mobilisá e kontratistanan pa bete trabou. Di e manera nan a bisa, sa minister de Meza a bisa ku pa desèmber lo tin sinku shen pa seis shen hende. Esei nos ta kalkulá mester pa hasi tur esei, plus siete ku nos a hire su mesun hendenan tambe pa kuminsá vigilá e kontratistanan, ke mester ta e promé ku ta wòrdu hasi. I ora nan tin alkanse di trabou, nan ta bai traha nan RFQ, ta Request for Quotation, na kada kontratista grandi ku ta bini i e grandi ta bini ku su subkontractornan, e kompanianan lokal i ora ta haya oportunidat di kumsa drenta. Ta men berdaderamente un gran parti lo kumsa drenta kaba den luna di, si kuminsá promé augustus i a kaba pa luna di augustus, sèptèmber bo ta haya nan ta kumsa drenta poko poko, pero e gran kantidat lo kuminsá na yanüari. Ke meta tur kos realmente nan mester pasa dor di dje pa bo por konstatá den ki estado kada komponente ta, kada tubo, kada pòmp, tur kos. Kada pòmp, kada ekipo, kada instrumènt mester bai saka tur control valve manda nan bai drecha, tur ekipo nan mester habri, kada liña di komunikashon pa e sentro di kontrol mester bai wòrdu gechèk si koriente no ta pasa e komunikashon no ta ei. Ke meta un trabou masha elaborá i mester ta dura hopi asina. I kada un mester nan profeshonalnan pa bin trese. I kòrda tambe ku e man camp ku tabata tin hende ai nan a desmantel'é ku esei tambe bo si prepar'é mientras tanto. E kiko bo di algu? Man camp ora bo tin hende djafó bin traha tambe mester bini i tur esei mester hasi promé ku kuminsá. Kiko tin ofishi ku mas lo ta den demanda pa start ban pone den transkurso di e aña aki? Bo ta haya hopi di manera parti sivil ta insulators ku scaffold builders. Pasobra bo ta traha tur skapa pa inspeksioná. I tambe bo ta haya e parti di boilermakers nan, hende ta habri ekipo, kita flash, pipe fitters, ta masha, esei ta e gran mayoria nan. E welders nan general, pero e weldernan spesial tambe ta hopi. Hoy bia nos hendenan ku tin welder spesial, bo no ta haya fásil bo haya un welder ku ta den specialty welding na Aruba sin trabou. Nan por ta rubiano si, pero trahando afó, pasobra ta un trabou ègt den demanda konstantemente. Na Aruba web por sa tin algun, pero esei tambe lo mi wordo hasi, bo buska otro lokal ku tin available pero bastante nashonal. I e parti di instrumentashon eléktriko esei tambe lo ta demanda nan hopi, pero e gran mayoria ta e parti mekániko. Kimen ta bai yega un momento ku bo lo surpasá mil hende trahando? Bueno, si nan hasié den e promé biaha nan a presentá un skema di trabou. I basá loke nan ke hasi ta start up di dieseis luna, ke men e pik di trabou ta ongeveer diesdos, diestres luna di trabou. I si nan hasi esei, bo ta haya bo ku bo ta kalkulá bo ta yega e 2800 hende total ku mester. Si bo kita ku e refineria mester ongeveer 400 pa 500 hende, ke men mester total di 2300 hende kontratista. Si bo bisa ku Aruba total tin ongeveer 700 kontratista ku por wenen pa traha i por traha e denan, no wenen pero ku ta kualifiká pa traha, esei ta Aruba den su mihó tempu ku un grupo di nan ta afó tambe no. Ke si tur tabata vema na Aruba nos tin amper 700 asina, ke men bo mester importá bo mester 2000 i piko men 700 e resto mester wòrdu importá. Si nan hasié nan a bisa den un periodo mas largu, nan a bisa si ta kual di 13 luna ku bai 18 luna, 24 luna, e piki ta baha. Ke men pa nos hendenan ta mihó pasobra e grupo lokal ta keda mas largo, anto e grupo ku ta importá ta bira ménos pasobra bo mester importá nan, bo por hèndel ménos. Ke bo ta haya bo si ègt e dura dos aña pa 36 luna, e 2800 por baha te na 1500 hende. E ora bo ta importá ménos, terwèl ke 700 si ta mantené su trabou. Pero esey ta e strategia di Citgo, kico nan ta bay haya, con nan ta bay opera, kico nan manera bisa, tur esey ta bay depende con move nan. Mi tin sigur como compania bo no importa trahador si no mester. Nos ke papia un tiki riba placa. E Valero, Citgo, belastingwijs of placa cu gobierno haya van de lengte of van de breedte. Cua ta conveni nos mas y nos a bay dilanti of nos a bay atras? Eigenlijk dilanti. Ik ben Valero ta doño di su mesun refineria y ta paga un minimum belasting di winstbelasting di 10 miyon di dollar pa aña. Citgo tambe keda practicamente mescos, 10 miyon di dollar pa aña lo paga na belasting y ademas lo e paga 18 miyon y mey di dollar pa huur e refineria. Y si bo wak esey bon, ta toch un aumento basta drastico den parti financiero. Sin embargo, si tin ora bo ta doño di bo mesun refineria, bo tin responsabilidad pa cara cu ne. Loke cu Alvin a conta awor, tur trabou di control cu Citgo mester bay haci na instalacion, refineria di Aruba tambe mester bay haci. Dus tambe mester bay pareu cu nan pasobra e ekiponan ta di nos. Dus tambe tin un componente di gasto hopi mas limita y hopi mas temporario. Pero si bo wak bon, esaki si den cuadro di entrada nan cu nos ta haya, ta mas cu Valero. Y obviamente e efecto economico cu na 2008 awor calcula cu ta na 90 miyon of 100 miyon di florin. Si bo conta tur loonbelasting, winstbelasting, cu contratista na Valero tur ta paga. Dus bo ta wak den mesun careda ey tambe. Ongeveer un minimo di 90 miyon pa 100 miyon di florin lo drenta den caha di gobierno indirectamente. Y tambe e fondo di SVB, AZV, tur esey tambe wordo tambe tin un contribucion na. Mi ta scucha papia di Citgo Desk. Mi supone cu tin un comunidad, un e-mail of un website. Bo ta na altura con apetit tin na Aruba pa traha den refineria? Si, mas obviamente esey ta informacion cu nos a ricibi di Ministerio di Labor. Kico ta pasa e regimen laboral cu nos a palabra cu Citgo ta hopi estricto. Nan tin un expat headcount di 20% y esey por yena solamente si no tin un arubiano cu ta cualifica. E cualificacion ey pa Aruba e lo wordo haci door di e Citgo Desk. Citgo Desk tin un database di tur e experticio tin localmente presente y lo por si nan ta available y si nan ta, si nan ta mescos y si nan ta available pa por opera e refineria. Dus Citgo Desk tambe tin un rol bastante importante den aspecto, den parti laboral, pa yena, pa emplea e refineria. Y bo ta sintiendo algo cu di pafo tambe tin interes grandi pa di gobierno pa No, sigur. regresa? Suriname nos ta totalmente, awor di 25 den piek, casi 40 arubiano di Suriname. Tur di nan ta interesa bini y ta causando un problema den na Staatsolie. So con por perde grupo asina grandi.